បាទសួស្តីបងប្អូនអស់គ្នាហើយនេះគឺជាបាទដៃរបស់ប្អូនស្រីម្នាក់អាយុ32ឆ្នាំខ្ញុំហៅប្អូនស្រីដោយសារអាយុប្អូនខ្ញុំជាងខ្ញុំហៅប្អូនទៅហើយគាត់នេះគឺបាទដៃនេះវាយើងនិយាយចាមភាសាសាមញ្ញថាមានបាបច្រើនអញ្ចឹងណាវាយើងនិយាយតាមបែបគេហៅថាទោះទាយគេថាជាជំពាក់កម្មពីច្រើនណាដៃហ្នឹងហើយគាត់លែងប្តី4ឆ្នាំហើយហើយខ្ញុំហ្នឹងមើលខុសដែរហ្នឹងដោយសារតែខ្ញុំថាប្រហែលជាមិនលែងគ្នាទេដៃហ្នឹងតែគាត់ថាគាត់លែងហើយហើយគាត់ហ្នឹងគឺយូរយូរឆាតមកខ្ញុំម្ដងយូរយូរឆាតមកខ្ញុំម្ដងដូចជាមួយឆ្នាំហើយឆាតឆាតហូតយូយូឆាតសួរលោកគ្រូមើលថ្ងៃណាលោកគ្រូមើលផ្ទាល់ថ្ងៃណាលោកគ្រូមើលផ្ទាល់ហើយខ្ញុំថាអើយប្រាប់ថាមិនមើលហើយហ្នឹងនៅឆាតមកនេះឥឡូវផ្ញើដៃមកខ្ញុំមើលឲ្យមិនចាំគិតលុយអីទេខ្ញុំមើលឲ្យ3ម៉ាត់3ចំណុចជាងទៅខ្ញុំក៏មើលឲ្យ2 3ម៉ាត់ទៅប្រាប់គាត់ទៅតែប៉ិនមិនមើល2 3ម៉ាត់ទេមើល2 3នាទីប្រាប់គាត់ថាអើយធ្វើបុណ្យច្រើនទៅដៃហ្នឹងក៏ឃើញរੂគាត់ហ្នឹងទៅស្ពះលោកបែបអីចឹងខ្ញុំថាធ្វើបុណ្យថែមទៀតទៅអញ្ចឹងគាត់ក៏ប្រាប់វិញថានេះគាត់ហ្នឹងខំធ្វើបុណ្យក៏អីចឹងទៅគាត់ឥឡូវហ្នឹងគាត់លែងយកគ្រួសារគាត់ខ្លាចខុសទៀតឬអីក៏ធ្លាប់រស់មកតែទឹកភ្នែកមិនស្គាល់ស្នាមញញឹមសោះ2ឆ្នាំពេលភ្ញាក់ខ្លួនក៏តាំងចិត្តថារស់ដើម្បីសំបុណ្យបាទបាទមិនគិតថារស់នៅដើម្បីសំបុណ្យខ្ញុំមិនព្រមរស់បន្តទេតាំងពីតូចមកខ្ញុំជួបតែទុក្ខរាប់លេខអស់បើក៏លេខមើលទៅក្រោយមិននឹកស្មានថាមានជីវិតដល់សពថ្ងៃទៅខ្ញុំចេះតែចង់មើលដល់ថ្ងៃមុខល្អបន្តិចអត់សុខខ្លះអត់អីចឹងទៅហើយក៏គាត់ថ្ងៃណាគាត់នៅទៅសួរខ្ញុំអូយលោកគ្រូមានពេលអីបើកមើលផ្ទាល់អត់បើកមើលផ្ទាល់អត់ខ្ញុំថាខ្ញុំគ្មានទេប្រាប់ឲ្យនេះឆាតមកទៅអីទៀតប្រាប់ថាអត់អត់អីហ្នឹងជាឆាតមករហូតទៀតទៅខ្ញុំថាឥឡូវញ៉ាវដៃមកខ្ញុំមើលឲ្យដល់ខ្ញុំមើលមិនច្រើទេខ្ញុំមើល2ម៉ាត់ឲ្យពេលគាត់ថតមកខ្ញុំថាអូដៃនេះកម្មច្រើណាស់លោកម្ចាស់ថ្លៃឲ្យធ្វើបុណ្យធ្វើទានបានច្រើទៅស្នេហាក៏ពិបាកជីវិតហ្នឹងក៏ពិបាកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងខ្ញុំក៏រៀបរាប់ពី3នាទីប្រាប់គាត់ទៅគាត់ក៏សារភាពវិញទៅថាគាត់ខ្ញុំថាប្រហែលជាមិនលែងប្តីទេអញ្ចឹងគាត់ថាគាត់លែងបាត់4ឆ្នាំហើយអញ្ចឹងសួរថាហេតុអីបានខ្ញុំដឹងថាមើលទៅកម្មក្រាស់មែនគេថាខ្ញុំមើលទៅដឹងថាគាត់កម្មក្រាស់មែនបាបកម្មឲ្យច្រើនមែនព្រោះអីតម្រងខ្សែដៃគឺអត់ស្ទើរតែថាមិនមានកន្លែងណាល្អអញ្ចឹងបានខ្ញុំប្រាប់ថាជពាក់កម្មពីច្រើនខ្វះបុណ្យផលធ្វើបុណ្យច្រើនទៅអ្នកខ្លះធ្វើបុណ្យ10ឆ្នាំអីរកប្តីបានល្អដែរតាខ្ញុំធ្លាប់និយាយហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនមើលដៃគាត់តិចទៅខ្ញុំឲ្យមើលដៃនេះគឺមហាវេទនាទី1យើងមើលទៅលើរឿងស្នេហាអ្នកដែលមានខ្សែបេះដូងត្រង់ផ្លឹងបែបនេះខ្ញុំសឹងថាយកថ្មមកឆ្លាក់មិនងាយទទួលបានសេចក្តីសុខផ្នែកមនោសញ្ចេតនាទេបងប្អូនមើលខ្សែបេះដូងយកត្រង់ផ្លឹងអញ្ចឹងបងប្អូនមើលតើវាទៅរួចអត់ដែលខ្ញុំតែងតែនិយាយប្រាប់បងប្អូនថាខ្សែបេះដូងមិនអាចត្រង់ទេខ្សែបេះដូងគឺ curve កោងផ្ងារឡើងទៅលើដើម្បីទទួលនៅឥទ្ធិពលនៃភាពល្អដូចចានត្រនៅរបស់អញ្ចឹងអញ្ចឹងលុះត្រាតែខ្សែបេះដូងគឺវាកោងស្អាតយេបានអាហ្នឹងបានគេហៅថាណេះខ្សែបេះដូងដែលល្អខ្សែបេះដូងល្អគឺវាកោងយ៉ាងហ្នឹងវាកោងវាកោងដើម្បីទទួលនៅមនោសញ្ចេតនាល្អល្អផ្សេងផ្សេងតែបើវាអត់កោងទេត្រង់ផ្លឹងអញ្ចឹងដូចចានយើងអញ្ចឹងណាវាអត់មានកឡុកសោះតែវាមានដាក់អីកើតអត់អត់ទេអញ្ចឹងគឺវាអត់មានដាក់ស្នេហាបានសេចក្តីស្រឡាញ់បានពីអ្នកតន្ត្រីវាដាក់អត់បានដូចចានអត់មាននេះអញ្ចឹងណាអត់មានកឡុកអញ្ចឹងណាចានត្រង់ផ្លឹងអញ្ចឹងហើយចាក់ទឹកមកមហោអស់លេងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគឺយើងឃើញថាអាហ្នឹងត្រង់ហើយហើយមិនត្រឹមតែត្រង់ទេបងប្អូនមើលងារវិថកោះគ្រប់កន្លែងហ្មងគូឡើងញ៉េះល្អិតល្អិតល្អិតគឺខ្សែត្រង់ហើយខ្សែកោះទៀត
vì chăng á chẳng qua chỉ vật bọc quát bình môi chỉ vật đấy cứ mân miên sẽ cái đấy sọc ở vây nụ tê tăng bị này màu hơi quạt hà mà ngáy và quạt mình bàn thợ bon màn tích cứ gặp bà này rồi ngày nên cứ quạt rốt làm bay thợ bon nâng tầm mỏng với quạt cực mơ đại quạt mình toàn ở nhiều mơ thế tại quạt cực luôn ai là quạt nó mới ăn về tình em ấy quạt prong làm lập luôn ấy chả đó người ta rồi cực dù dù tới cả tháng luôn ai quạt bon nó rốt làm bay xong bon mà đòi tới chấn dương mơ tùm rung đầy xài bẻ đốn cứ trong anh dây bàn thả sưng tha zero mình này thà vì trăng phẳng hơi vì có thì là mình đã trăng thôi mà đã sai về đâu còn đại trăng mình miên có của vị tình yêu rồi dài chỗ tụm rồi miên có thì táo bây giờ đo của mình là chắc ạ à. Nên cứ sai về đâu cứ việc sai để thuần ngồi chuyện kiện top máu bông ôn từ mơ sai gì vật cột nơi na sai gì vật cú xích mình đang thật sai gì vật nơi tin na ao prà cọt bông ôn khơi nhé mình đăng tin à ở bà cọt đi phải chỉ vượt nâng anh ấy tích tư anh ấy tích tư anh à tiết anh ấy tích tư kì đấy anh ấy sẽ kết dài đấy phải đấy ai chắc dài biết sao nào mọi người trẻ bài tới châu mà trẻ quỳnh châu mà đó phùng kia đấy quỳnh cả lại bà bà cổ tầm mòn khởi nhất hai bản năng hai sai ở miền sai cho bà lo hành chẳng hỏi vì mẹ tập bản năng ấy vì chết miền màu bị sai bị lơ này tiệt này nè thì lại màu bị phục sọc này cả ta chua tu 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 nhẹ mong rau mình tệ nó sai cả đại chân bị phục sọc hỏi vì phát bị cô mê đại thì vì thì lại màu bị lơ chẳng cứ tùm rong sai lại vậy mình chẳng bà bạn nè, đường dịch đấy sọc nó xa xưa rồi dịch đấy sọc miền chẳng hạn và ta bây giờ riêng thôi chặt bán ok ao thì thôi chặt bán là rằng mua hạt bột lột đóm bạn là chỉ dương vì hạt vì bàn thì nó vì chẳng hạn phần ta tôi chẳng nào đó cả vật hạt biết công tập bàn là vì mình tự tế bảo tự tế gì cái khom vật hạt thực sự chẳng cả vật hạt play chặt nó cứ gì đường tầm khăn mình tên bộ ấy à rom bọc quát cứ mình thế mình từ tuổi bạn ở thì đầm nào chỉ biết về ở từ tiệt họ sợ được sai đúng khan ở bà xã chả chẳng cứ nắng ở toàn châu mà đó còn tầm sàm pì chẳng sàm pì từ đó sai sập chân nam nắng cứ mình khơi cọ trời mà nắng mưa từ nông nghiệp về vòng bay chân nam tiết cứ nơi miền bắc nhà trời dương môn nơi lại tiệt chẳng về phố bình ở bắc nhà là sai chỉ vứt ở lõ sai về đâu ở lõ hai bông ôn mà mơ sai khu quả lõ từ rồi tê lõ từ rồi ớt chẳng á ta từ rồi ớt sai khu quả nè có ớt đài khởi nhất ớt tê cứ so tật sai cả tê mà đó hơi nâng có tụi tụi nơi lượt nâng chẳng chẳng mà có chuyện mẹ rõm thái trong sầm lập luôn tại cái chỗ cực làng tới có nơi xóm thử bọn đấy chẳng cứ dương mơ từng bay sai nó bị ở miền sai na là o tì chẳng á ở miền này miền sai khu bán là o dương kế sai gì vất có ở là o miền này là sọc cập hiếp có mân mòm tòm đặc nòm gì vất nó có bị ở là o bao nhiêu bị mân ôn thì chê tà nà nó có zero vàng tà hay sai à pìa nó có ở là o tiệt chẳng á à bị gói và lo chứ người ta cũng khơi cao nhé nhưng cái thay vì ăn bài gì đấy sao tại phía trên nẹt đầy miền xài về bị cao cứ mình bài gì còn đấy thay vì xài đấy nó còn để tha chỉ là cái nặng tu tới mình bài thì còn để tha về tận nhì những chúng kết tha hai chuyện bài thì thấy có tháng bài cái này bạn buồn cho nào mấy lúc rủ không thể năng chẳng tới nhưng còn đập rạp qua bên đó hay nhưng bà tháo thơ bôn thơ tiên thơ bà ấy đây này chứ bẹ cầm bia cho ra nó lùm chắc lại bà bà cầm nó cho ra này mình bà bà lấy nó bà bị môn thì cho ra này cả bị môn nó đang thơ được ấy khác mà anh chị mình bà bà cầm màu đòi chuyện này cho ra chứ chẳng không thơ bôn thơ chẳng hạn là hay bà bà ôn đại bởi vì tôi nhớ mình sẽ kết thấu mình nó là cứ đăng ấy bàn gì chẳng mình đấy mình đăng
có đăng trong thà giống như mình mền miền kỳ mơ cho đại những tệ để ra cái nhóm mơ chẳng việc là tao vừa trơ việc là khóc đã còn thà khóc khóc nó sẽ mơ tí là tao khóc sống mơ nhưng chờ mơ mà rồi ấy chờ chụp này về mơ người nào sờ sờ mơ trơ nữa chẳng đại này cứ cái hai thà đại để miền chuẩn bị cam bì cho ra ơn bị chuyện môn cho ra này đại trừ tua rồng rồi riêng hai thằng miền cam cho ra này chẳng vì nghi bàn sóc thì rồi chắc tới rồi đến cron tại và tha khả năng nhập về bằng bay cho năm tiết cứ nơi tới về tận nhà chẳng hay lấy vào đây bạn mối à, lấy nơi về tận nhà tiết lấy vào đây hai đó chẳng là vì miền rương cho ra chứ chừng phần năng cho này chẳng phải hại bọn bố nó tha bởi dương về tình yêu là hô chẳng cũng ai tôi cũng lắp luôn nói ấy dương về bẹ cam pia vì môn này bị tràn dương sạp tới mà được rồi luôn ấy thì bẹ cam nó rồi từ song cao máu song tiết cao máu song tiết chẳng mê rồi luôn này chẳng dương cùng từ lắp luôn và ấy lời cao chuyện nắng dương chiều cắt lắp phơi o đồng bên xong tới chiếc rồi chẳng mò cà phê nó cứ là cà mò thử lò ấy chẳng không thử lò từ đồng bấy hai thà bông pin như từ đây đó đồng bây vì mình tụng ngôn từ chìt cào cào thì tới vì thông ngôn chuyện nâng của mọi dương về xa lại xa ta bồn như về tích bạp nó bị cháo vì tiền dương là lập chặt chẳng chẳng dương bạp cái đó dương thử bồn từ tiền rồi tại đã khác của con mình cần chẳng có cái thằng lục bại chứ còn trong vô dịch này hồi nãy một chữ về cắn là bà tiệt là nó miên nặng chẳng là tai thương mấy chứ hả nó thì ta bị say điên luôn và bẹp bỏ bàn ó không thì nẹ kháng khơi bẹp rồi đường bẹp với nhau chẳng mà nữ dưỡng cứ việc bẹp nâng cứ việc khó khó khăn này bẹp nâng hay nhóm con đại chỉ chừng kiêng tôi môi con này bóng lư chạy lệ bóng ô nâng đăng thà đây giờ là o đây giờ là cọ hay đặc non chỉ vật nó cũng ao về còn thường học về không ấy chắc cái na tại lại khá như vậy tới gồm bàn từ trời đã biết là chờ nó về xì xong lên thì xài vào hiện tại nó ok chẳng bản năng cho bà chủ kia nó bị tổ cầu thay thay tiền đó bà con.